Hnub no Daddy luam qhob piaj rau peb noj nawb. Mommy yog tus tov ces Daddy yog tus luam. Luam qhob piaj puas sab thiab na? A li no, txhob muab rab riam tsuav roob mas. Oh my god. Tsis yooj yim kiag. A li koj los thaij Mommy hab a li. Plhis tau mas, luam li koj hab. Luam li koj xwb. Tsis muab plees na. Pov kiag ntawm koj hab. No no no, tsis khab li ko baby. Mommy mam los khab. Koj tsis tau los? Puas pom Daddy thiab Mommy zoo mas? Ok os. Kuv tus ntxhais thaij Mommy thiab Daddy wb luam qhob piaj na. Kuv tus thaub yog tus luam, kuv yog tus hlais na. Sib hlub li os. Kuv ces koj niam pib ua ces yus hais tsis pib los ua thiab xwb thiaj tau noj. Tsis ua ces niam tau noj. Ua cas tag kis no nyuam qhuav sawv tsees los pab luag xwb tab sis hais tsis yog zoo li yog. Cov niam hais khwv luaj li, tab sis tau cov txiv npuag li kuv tus no mas tsawg tus xwb na yog ntawd. Yus tsis ua ces yeej tsis tiav li. Hais ua li lawm hais tau muaj siab luaj li na a. Ua li lawm hais sawv kev tsees los ua mas yus ua cas tsis zoo nkauj koj txiv. Koj tsis zuaj zoo ntshe tsis zoo nkauj. Twb tias kom zuaj kom ntev. Ces koj ua tsis laib tus qhob piaj es zoo nkauj a. Qhov ub tiag ces yeej xyov. Tiam sis yog koj luam laib zoo nkauj ces tus qhob piaj nws muaj ceem dua lawm. Tsis tau zuaj tsis tau txaus ceev na. Koj luam lawm koj ua laib tus qhob piaj es zoo sab xoob los yog. Yog tus qhob piaj tsis ceev ceev. Zuaj tsis tau txaus. Koj luam, koj thaij laib Daddy ob leeg no. Muab tso hauv YouTube lawm hnub koj txiv thiaj tau saib. Tiam sis koj txiv hais lus haib dhau. Koj txiv hais tias koj txiv tsis los ua thaum twg ces tsis tau noj. Koj txiv hais los nws xeev siab hlo. Yuav xeev siab li cas? Hais lus tau txaus xeev siab dhau mos. Ne. Cas koj tsis txawj luam qhob piaj li ntuj. Luam li a. Xiam hlwb no cas hais tias luag ua thaum twg ces ua thaum ntawd thiab. Nws twb ua li lawv hais twb tsis keej luam kiag los cas nyuam qhuav learn kiag no xwb los txawm sim tag tias ntawd thiab no tiag. Tsis pees kuv los mas. Tej ntxhais tej tug lawv twb loj loj tag lawm. Cas tsis txawj luam qhob piaj tshaj plaws li na Daddy. Saib tus hlub luam qhob piaj li no xwb ces yog tus hlub tsis luam ces tsis tau noj no, tus hlub hais ntawd na yog. Koj khi tas no Daddy tsis vawj. Koj cas yuav mus txua tas mus no no, koj muab hmoov ua cas no? No, ib leeg ib hnab ces yeej haum haum ntag tab sis tej zaum koj zuaj tsis haum, koj zuaj txua dhau. Koj twb tsis zuaj kom txaus ne. Thiab koj muaj nyias dhau los yog cas na tus qhob piaj na? Tsis yog, nyias nyias ces haj yam yim zoo xwb tab sis mas nws tsis, nws tsis, tam sim tu tas li na. Nws tsis tau zuaj kom txaus na, thiaj tsis nplaum zoo na. Koj nws tsis nplaum zoo xwb na. Koj zuaj qhob piaj no tsis yog ib tug qhob piaj zoo nkauj li na. Yus tov tau hmoov tib si kom nws pab zuaj xwb los twb zuaj tsis tau li no tseem muaj kas hais tias. Mommy, kuv tsis care. Koj tsis care os? Zoo no los kav liam los? Ok, koj tsis care ces kuv tsis care thiab kav liam. tshuav li tau noj. Dim dim tsis keej. Ua li av nej dim dim no na. Yus ev rawv me nyuam no kom nws los pab yus los tseem muaj kas hais ntawd. Ua cas koj luam cas ne dij ne, ua cas tsis nkwj li ne? Koj ua tsis haum kuv siab li as. Tsuaj tau tsis ceev, koj zuaj tsis ceev. Koj mus ua txua tag ib sim neej li na, kuv saib kuv zuaj tsis zoo li koj zuaj no. Kuv zuaj tsis tau, tau kiag plaub, hlais ua kiag plaub daim xwb tsis, qhaub piaj kheej kheej ho zoo nkauj ho koj ua niag qhaub piaj pluas qas txev no xav. Hlais tau 23 hnub nyias nyob nyias xwb, koj tsis txawj zuaj. Tau me ab. No. No. I'm not gonna stop it. Stop mos. No. Koj luam koj tsis sib zog ntso nias kom khov kho nrov kig toog, cas kuv saib peb luam mas nrov kig toog mas koj luam es ntsiag to. Tu tas, twb tsis tau hau twb tu tas ntej a. Tej zaum koj tsis txawj luam thiab. Kuv saib kuv luam koj thiaj tsis muaj ib zaug zoo li no na. Cas vaj no koj zuaj thiab koj luam yog haib npaum no no mas. Kuv tus ntxhais hais nws tsis khem ces kuv tsis khem thiab mas. Tsuas tau noj xwb mas yom. Ok, tsuas tau noj xwb, qab qab na. Tag kis no ua qhaub piaj kua qaib no. I see you, Joshua. I see you, mommy ev rawv no los hnub nws thiaj paub tias mommy. Mommy, stop it. Yeah. Hau qhaub piaj kiag rau hauv no seb no. Qhaub piaj kiag rau hauv lawm, npau npau lawm na, qab qab lawm ntag los siav ntag na, ib me pliag li 5 nas this no ces siav lawm. Noj qhaub piaj. Noj qhaub piaj zoo chuav. Qhaub piaj qab kawg nkaus li na. Noj no yom. Pab me txiv tub noj qhaub piaj. Ntxawm Sua txawj noj qhaub piaj thiab na. Ua yuav Ntxawm Sua txhais tes lem tod lem tod mus nig es niam no noj tus pem li noj tus nrad li. Koj li yom. Noj na yom, no peb los noj qhaub piaj na yom, kuv tais na yom. Qab heev na. Kuv mas kuv nyiam noj zaub yom, kuv nyiam noj zaub xas las muab hlais. Nyiam noj zaub xas las na yom. This food is yummy. It's yummy. That's your feet. No. He just feed me. Good job. Mommy, that's your feet. Qhov hlub hlub ha, mas miam txawb txawb. Nyiam noj qhov zaub nkawg ntov nkij nkawm nkij nkawm. Qab qab tus no mas thiaj rau sab nraud. Keej kawg li.